Means Kuki Zalengam vlog live stream. Live stream bol kit tau hitin. Potna ding jong umpon. Suhna ding jong umpon. Bol ding sese kibol chai tan. Chavang, you know, chavang hung nai thim, chavang hung nai lheh jeng tan. Chavang hung lhung tan. Adap jong adap lheh jeng tan. Hitoh kilhon chun, kivon lum phat hitai. Chu kan hetsah nahi ve. Tuni khun live stream bol kit natin. Leiset kol ning lia um ka nam mite ho. Chutah le, ei ngailua, ei support jing a viewers ho le subscriber ho jouse. Muntin gamtin a ka ngailut, nu le pa, pi le pu, gol le pai ngai cheng. Nabonchauvin, nikho pha, chutah le ka janau, salam, kahin bol kit in, Means Kuki Zalengam vlog channel a konin. Tuni khun jong chomcha ana kimuto kit nite. Ti chu kahin seinom hintin. Kidam a hile, jing le khun. Pathen phatsah hile, alosi mun jon kit ding kahitan. Dap lheh jengin kingap lal lheh ong le. Che lou thei kihipon. Che kit ding dinmun in kium tan. Ipi hileng le, vaikon thei ding a um jeh uvin, kipah u hitin. Pathen thangvah uve. Hello, hello, muntin a um ka nam mite ho. Dosa ho. Hui han lheh jengin, idam cheh u hinam, idam cheh diu. Tahsan umin. Oh. Doh nom seinom nanei le, nin dong vo. Kite ho. Winter season hung kipat le, kei ka fresh deu deu jeng. Walu Waling. Hello. Hello, hello. Welcome. You're welcome. You're warmly welcome. So guys, 3K jong lhin va diu ahitan. Hijeh chun 3K ga lhin u hitin. Hijeh chun 3K ga lhin u hite ti di sa live stream kibol hin. Sei ding imacha kihi jongle na. Leiset kol ning lia um Kuki chate ho jouse hi. Alhom pen a mi lakh li, lakh nga, lakh gup ival diu tahsan umin. Hijeh chun Means Kuki Zalengam channel vlog aja phachan he phachan in tuni kha live stream hin ve a, hin mu a, ngaina nei ta a, hin vetpi ho. Video hung kisem ho jong ana ve soh kei jiu hitin, like bol di sumil pou hitin, chule comment bol di jong sumil pou hitin, chule subscribe bol di jong sumil pou hite. Tuni khu in gangchal in 3K ga sulit hitin. Hichun nangho ngailutna, Nangho support na jal in tuni chan i hung machal to jing uve, i hung machal jing uve ti hi i mu uvin. Na chung cheh uva kipa thu i sei uve. Jeh chun hung kipan til til hin lai jeh uvin, thase pou hitin, nei hin tilkhouna ho jal in hung kipah in. Ahin sei sei ahin dem ho jong kipa thu kisei kit in. Leiset hinna koima kioimo lou hi. Hichun tuni khon jong ajapha chan in leiset kol ning gei ka nam mite ho, tale viewers le subscriber ei ngailu, nu le pa, pi le pu. 3K chu ga lhit vang ve ti ban le ana stop kit na hitin. Jinga pat na hi front line hin khong kimang pan ding tan. Dap lheh kit ding tai, guys. Hia chu video hung phat tong kisem thei lou ding hitan. Hung kisem man le la, phan ten hung kisem man lou le, ina kihet them diu hin tin. Hiam ta ka hin sem mai hong le video hian ala hung nal ding. A game a hung game ding ding hin, a choh a hung choh ding. Ipi hong le ana ngah jing u hitin. Hello, Walu Waling. How are you? Where are you from? Santen. Min Kuki Zalengam vlog hi. Cha cha in sei jiuvin. Ajah da pen chu thil dang hi pon, Kukiland. Zalengam. Kuki. Ti hi, a kidon lou e chu. Mi chavai ho ta kikoi jeng. Donbut kham hilou. Kinelpi kham hilou lai. Oh. Hi. Welcome to Min's Kuki Zalengam vlog live stream. Momengli, Momengli. Thank you for visiting my live stream. Where are you from? How are you? What do you do? Please subscribe my channel and like and comment. Please. Kevin pitang o, pin le ham. A tu ka su bal. Ka sola. Inte sola. Neh thei na mu seh seh u le. Christmas hung nai diu, hung nai diu diu tan, December lha hung hi tan. Vannoi pumpin December 25 Christmas ana man jing u chunga ngah lal kivin koi mang, i mang uvin. Ahin date 5 a mang nang i um uvin na. Ipi chu le date 5 a mang ho sin bon chaun Christmas chibai kahin bol e. Man nop uvin lang. Gari khat hung lhai tou e. Water supply. Keiho lhang lang hi, keiho veng lang hi. Changkang thana kum water supply hung in in a um. Tui theng lou kiton talou. Tui theng set set. Val set set. Made from Agape. Made from Agape High School. Tui a tui theng set set. Dol na kihoi cheh cheh e. Chavang laiya gamsa heinu na bang e, jatam laiya. Guys, this is my wife. My daughter. Ti kum a na pen ham sei te. Say something, huh? Sei di tam val val. Life a hi pi sei. Tun hai, tun ha kum ja ni sei le. Ga live khom le kichai. Oh. Kum ha, kum ja ni ha po le. Four. Pung li? Ma kigong mo ni le. Chira, chilou dia ka sak ka. Ipi lunggel na nei. Chele chun ipi lunggel na nei. Chele chun ipi lunggel na nei. Hung sei ti le. Chi dia ha, chilou dia ha. Chi ding. Nati ham. Chi di kiti le bu ka kipu ngai chu. Mi ang special that ni kan pi ti. Ipi sa na du. Yo, la, bongsa kimu pon tin. Bu ni jo san che tang. Kula bu kipu de bu ni khom de ti chu. Bu kipu lo hung tam ti le. Akipoh lou tam le, ni khom khom le kichai ju le. Nilhah khat bou kingol hih le kiti. Nilhah khat. Bu nahon tang o. Bu nilhah khat ingol, explain le na ding chu. Bu nahon le le, sum nanei nam khol se. It depends on me. Ahilou le. Hichea lungmong that na ki um. Ka loinu hi guys. Ti vang ahi. Tam hi ong le janga to hi la ta ta. Pi ang kini re. I wonder what you say. Bu hon tang o, tahbeh in. Sungdoh tang o, as kivai gei ri ba hei. Mi chu kholanga kichoh pa ta ta. Sum ni pi di chu. Holo, holo, holo. Nei kang a chu in thot jeng ta jang a. Tun lha le, Tarfa ka chi diu he. Guys, Tarfa ka chi diu. Em sung gil a. Youth club te ka chi diu he. Khopi khat. In 160, 70 ka hiuvin. Youth club te ka hung kitol diu. Nasa di he, guys. Gimnei di he. Group group ma ka hung kitet diu. Nom a nom di he. Tabang kisuhhalna hung bol kum kum ding. Khopi khat hung hi ta le. Apha lheh jeng in na. Kilungkhatna. Kilungtona khat jong hin. Tua le khat le khat kingailut pun be na khat jong hin. Abol lou nom vang le. Ana bol suh kei vo. Tuni lha le ka chi nau live kan bol kit di guys. Turf ka chi nau live kan bol kit di hin. Thanom tah in na veu tin, thanom tah in na ngah jing u te. Ei pi chu hang le sumil po hitin. Khat ni ni kah hin 3K ga lhit vang vei u hitin. Ngailut nau ni, khoto nau ni, support nau ni, ngailut nau jal vetsahna in. Tua le subscribe bol nailou hon jong. Ngailutna jal in, happy na jal in, tona jal in subscribe bolpeh cheh diuvin Min's Kuki Zalen Gamvlog a konin temna le ngehna kahin nei jin. Thanks for watching. Tuni kho dingin hichan hi chai phot mai tin. Aban video phat le kimu kit tau te guys.